Hola, habitantes de la comarca. Manu, el agujero hobbit. Toma ya. Esto es uno de los unboxings de esos que me gusta tanto hacer. Vale, mira. Huele a juego nuevo. Y este juego llevamos mucho tiempo esperándolo. Me estoy jugando parte de mi relación con Chris y parte de mi matrimonio, ¿vale? Porque ella no sabe que ha llegado ya y no sabe que lo voy a abrir sin ella. Pero es que hay que hacer un unboxing. Son cosas que están por encima de bien y de mal. Hay que hacer un unboxing. Y es que ha llegado el Vizcondes del Reino del Oeste, con la expansión del Tomos del Reino del Oeste y las moneditas, ¿vale? Las moneditas, sí, porque no hemos pedido las moneditas. Pero ustedes ya las teníais. Sí, la verdad es que sí que teníamos las moneditas metálicas que nos las pillamos con el Paladines. Con el Kickstarter del Paladines. Pero bueno, no las hemos vuelto a pillar para tener más. ¿Por qué? Porque siempre más es mejor. No sé si está a la venta ya o no está a la venta, ¿vale? Nos ha llegado ya porque nos metimos en el Kickstarter y nos metimos con estas dos. La expansión se puede pillar también aparte, la expansión de la era de los artesanos, que no la cogimos y esa sí la compramos en tienda cuando salió, que ya lo hemos enseñado por ahí, que todavía os debemos partidas, lo sé. Pero es que está complicada la cosa. Así que ya está, nos ha llegado este Vizcondes del Reino del Oeste que cierra la trilogía de los juegos del Reino del Oeste, que empezó con Arquitecto, Paladina y ahora Vizcondes. Y los tomos, que dice ser algo para unir los tres juegos, ¿sabes? Construye el reino, defiende tu frontera y aumenta tu influencia por las tierras. O sea, construye el reino, Arquitecto, defiende tu frontera, Paladina y aumenta tu influencia por las tierras, por todas las tierras, que será este. En el modo campaña, eso es lo que yo creía, que esto unía los tres juegos para hacer una campaña. En el modo campaña los jugadores competirán en una competición épica para conseguir la mayor cantidad de tomos y grabar su nombre en las páginas de la historia del reino. Como alternativa, los jugadores podrán unirse para enfrentarse al despiadado señor feudal en el modo de juego cooperativo por cada juego por separado. Los siguientes juegos son necesarios: Arquitecto del Reino Oeste, lo tenemos. Paladina del Reino del Oeste, lo tenemos. Vizconde del Reino Oeste, ya lo tenemos. Deja que lo vea Chris, va a flipar. Así que vamos a abrir los dos, a ver qué trae. No sé qué traerá esto. A ver qué trae esto, porque me tiene mucha curiosidad. Y esto tenía muy buena pinta. Cuando lo vi era como un tablero circular. Así cuando vi la imagen de Kickstarter y no miré nada más, era como un tablero circular. Bueno, no digo más. Bueno, el juego es de Self-Film, SJ McDonald, ¿vale? Que ya le deja el dinero a las hamburguesas porque se está sacando una cantidad de juegos impresionante. De 1 a 4 jugadores, este tiene modo solitario. Bueno, los demás también tenían modo solitario con el Automa, creo recordar. Nunca lo hemos jugado a solitario. 12 años más, 60-90 minutillos. Abrimos. Venga. 1, 2. Abrimos. ¿Qué abrimos primero? Vamos a dejar el tomo del Reino del Oeste para el final, que tengo mucha curiosidad. ¿Queréis ver la moneda? Bueno, las monedas son idénticas a las que teníamos ya del Paladines, ¿vale? Está muy chula, de verdad que está muy chula. Están grabadas en bajo relieve, ¿vale? No sé, esto no sé si se llama bajo relieve o super relieve, no lo sé. Pero mirad, es que, que suene esto así, mira. Esta es una cosada. Tenemos más, ¿vale? ¿Nos valdría la del otro juego para cambiarla? Pues sí, la verdad que sí. Pero bueno, como estaba a la hora de clicar en Kickstarter, pues dije, moneda sí, moneda no. ¡Ah, moneda sí! Se me fue el dedo. Vizconde del Reino del Oeste. Abrimos. Es que me encanta este arte, tío. Un día de esto se me va a ir la daga y voy a atravesar el juego. Vizconde del Reino del Oeste tiene lugar en una época en la que el reinado del rey empezó a decaer, alrededor del 980 después de Cristo. Al optar por la paz, bueno, que empezaron, que el rey que recayó y salieron los condes, ¿no? Me imagino, ¿no? Vale, abrimos. Viene pesado, ¿eh? Como las otras. Si es como las otras, la caja está súper bien aprovechada. Manual, regordote, creo que es el más gordo de los tres. Habrán ido ganando en dificultad. Eso es, manual, empieza de atrás para adelante, como los japoneses. ¡Oh, qué guay, tío! Mira, el castillo. ¿Qué es esto? ¿Hay un castillo detrás así? No creo, ¿no? ¿Esto qué es, tío? ¿En serio hay un castillo así? No me lo creo. Me estoy poniendo nervioso, ¿eh? ¡Sí hay un castillo así! ¡Oh, mamá!
¡Oh, mamá! ¡Cómo mola! De verdad que no sabía que esto venía, ¿eh? ¡Qué chorrada más gorda! ¡Qué alegría más tonta! Verás tú cuando lo vea Chris. Está chulísimo. O sea, esto se pone en el centro, ¿no? ¡Qué guay! Ahora vamos a montar todo lo que lo veamos. Eso tenerlo asegurado. Los típicos colores, ¿vale? Son los mismos colores que el arquitecto y que el paladín, ¿eh? Verde no se utiliza. El rojo no se utiliza. Azul y amarillo. Qué chulo, tío. Vamos a sacar el amarillo. Mira, siempre sacamos el azul. Vamos a enseñar de Chris. Que este juego es de Chris. Tenemos como... ¿Esto qué es? Cogemos el manual y lo vamos diciendo. Vale. Eran 12 ayuntamientos. Vale. Tenemos... Estos son 12 puestos comerciales. Esto sí se parece un montón a los del... Paladines. A los puestos militares. Estos son 12 talleres. Los talleres son los de la chimenea. Ok. Tenemos 80 trabajadores. 20 de cada jugador, claro. Vale, estoy diciendo números totales. Y el caballo este, ¿qué es? Y 4 vizcondes, uno de cada color. Mira, este es el vizconde amarillo. Con su caballo y su estandarte. Mola mucho, tío. Bueno, eso es grande, ¿eh? Es súper grande. Recursos tenemos. Recursos de oro. Pues qué raro, ¿no? Que el oro venga en naranja, tío. Creo que en los otros juegos es el mismo recurso, pero es amarillo. Viene en naranja, tío. Qué cosa más rara. Pues aquí viene pintado amarillo, pero bueno. Estos son tinteros, ¿vale? Ok, son tinteros. Como bolsitas de tinta. Y estas son las piedras. Las típicas piedras. Son colores un poco más oscuros, un poco más raros que los demás. Las cartas, que me imagino que serán de la misma calidad que el de los otros juegos. A ver. ¿Son iguales de gorditas? Sí, son iguales. Vale, las típicas cartas de tu punto de victoria. No sé si esto es un decreto. ¿Qué leche es esto? A ver. Vamos a pasar. Carta de escritura. Vale, carta de escritura de 3 puntos. Y por la vuelta es 1 punto. Ya veremos cómo se juega esto. Estos sí son las cartas de deuda, que son iguales que las de los otros juegos. No, iguales no son, porque aquí hay como para pagar un recurso. Y por la otra parte son 2 puntos menos al final de partida, como en las otras. Las cartas, típicas cartas multiplicadoras de 5 por 5 y por 10, ¿vale? Y estas cartas, ¿qué son? Estas son cartas de... A ver. Una carta de líder castillo, que es esta. Ok. Y estas son cartas de bonificación del clérigo, con una catedral. Pues vale. Muy bien, tenemos que saber para qué vale cada uno. Vienen como combaditas un poco, ¿vale? Se han combado un poco, no sé si... Vale, esto sí me arregla bien. Ok. A ver si hoy podemos jugar. Está la cosa complicada. Últimamente lo tenemos complicado, ¿eh? Si veis que subimos pocas partidas, sabemos que tenemos partidas atrasadas, pero es que últimamente lo tenemos muy complicado. El tema laboral, del trabajo y del peque, y de que Chris tiene nuevos exámenes y demás, está complicada la cosa. Pero bueno, cuando podamos, tampoco nos vamos a agobiar. Vale. Es un montón de cartas lo que hay aquí, ¿eh? Estas son cartas de ciudadanos neutrales, ciudadanos de héroe, ciudadanos inicial. Hay un montón de ciudadanos en general, ¿vale? Un montón de cartas ciudadanas, mira. Pero un montón. A ver. Es que me encanta el arte, tío. Me encanta el arte. Tendríamos que mirar una a una a ver si encontramos a alguien conocido. La caricatura de alguien. Madre mía. Ya la miraré yo más tranquilamente, ¿vale? Y vamos a ver el troquel. Vienen bolsitas. Voy a quitar todo esto de aquí.
para meter los componentes. Esto le pega un inserto de los que me hace mi amigo Luis, como me hizo para el arquitecto. Inserto, por cierto, que es el único inserto que no se me salen las cosas, así que está bien hecho, Luis, gracias. Tablero de jugador. Oh, qué picha cosas, ¿no? Mirad. Son cartulinas como las otras, ¿vale? Bueno, el Paladines creo que sí traía tablero de troquel. 4 jugadores, 4 tableros. Ok. Y esto voy a apartar todo esto porque quiero montar el tablero y verlo con el puto castillo encima, tío. A ver. Troquel. ¿Esto qué es? Libros. Más troquel. Las fichas que pasará como en el último juego, que no las voy a destroquelar, las dejaré en el fondo de la caja porque utilizaremos las de metal, ¿vale? Troquel. Más troquel. Es que quiero ver la ciudad montada, tío. Y más troquel. Vale, no sé esto cómo se pone. No sé si esto tiene algún orden específico o no. Pero lo vamos a poner así porque sí. Porque yo lo valgo. Y porque quiero verlo montado ya. Eso sí, eso sí. Esto cómo va. Esto encaja o no encaja. Encaja o no encaja. Encaja o no encaja. Ahí encaja, encaja. Alright. Y esto mola, ¿eh? Esto mola caracola. Se queda como el castillo y la ciudad alrededor. Y esto se pondrán aquí fichitas en lo alto y demás y todo, ¿no? Me imagino, ¿no? Pues sí. ¡Ah, mamá! ¡Oh, mamá! Que aquí hay troquel y todo. Que va aquí puesto. O sea que esto va tal que así. ¡Oh, mamá! ¡Qué guay! Esto va fijo. Este va aquí. Esto va aquí. Pues ya lo podía haber traído serigrafiado, ¿no? ¿O no? No sé. Qué guay, tío. Venga, vamos a montar ya. Venga. De todas maneras, ¿usted tenía algo que hacer? Yo tengo que grabar más cosas, pero bueno. Mamá. Me estoy fijando en el dibujito de aquí. De aquí. Esto por aquí, esto por aquí. Esto por aquí. ¿Este dónde va? Aquí. Que igual esto luego se pone al azar, ¿vale? Que no lo sé. Pero bueno, el dibujito lo pone así y yo lo pongo así. Esto y esto. Fuera. Y esto mola mucho. Sí, señor. A ver qué tal. Y ahora sí, despedimos. 1, 2, 3. Que se me olvidaba a mí ya. Quieto parado. Vamos a quitar esto. Con las prisas. ¿Qué pasa aquí? ¿Y esto qué? ¿Esto qué? Venga, vamos a abrir el tomos. ¿Dónde está la daga? Que se me ha perdido entre tantas cosas. Aquí. Alright. Ahí está. A ver qué trae. Este sí que no tengo ni idea de lo que trae. Porque el otro vi una pequeña foto en el Kickstarter, pero esto... Vale. Un librito. Este es el reglamento, ¿no? Campaña, tomo del Reino del Este, decisión general, conseguir tomo. Madre mía, esto tiene más... Esto tiene más reglamento que los juegos normales. Madre mía. Vale. Bolsitas, token de madera. Madera natural. ¿Vale? Son como meeples normales, como para un jugador extra, pero en color madera natural, ¿vale? Tiene cartas chiquitas. Vale, no sé si esto es para el modo cooperativo, no lo sé. Carta de secreto, estas son como las del Paladines. Tiene pinta de que sean cartas específicas para cada juego y hacerlo en modo campaña. Digo yo, no lo sé. ¿Esto qué es? Ah, vale. Mira, avanza el nivel de la catedral. Gana una progresión. Vale, estos son como eventos, ¿no?
parece. No lo voy a abrir para que me haga spoiler. Vale, ¿y esto qué es? Tableros de jugador. De Emma y Merovec. Y Judith y Guntram. Ok. ¿Y esto qué es? Vale, no sé exactamente qué es, lo veremos. Y aquí está el tío este, con una peanita para montarlo. Ahí está el tío, el bichaco. Mira el bichaco. Para montarlo y se pone así. ¿Este tío cómo se llama? Lo he visto por aquí. No, lo he visto que aparece en las cartas. Pues vale, y luego viene esto, que pone aquí almacén del rey. Esto será para el mercado negro, cambiarlo, puede ser. Pues no lo sé, tal vez el mercado negro. No lo sé, lo veremos. Primero probaremos el Vizconde. Y cuando tengamos varias partidas del Vizconde, le meteremos mano, si podemos, si tenemos suerte y tenemos tiempo, a la campaña del Tomos del Reino del Oeste. A ver si conseguimos acabar una campaña en la vida. Venga, ahora sí. 1, 2. Ya está. Una puta fortaleza. Un castillete. Tiene un castillete. ¿Qué más? No sé qué más. ¿Será más duro? Tiene pinta de ser un gradito más que el Paladines. A ver qué tal. Lo tengo allí. Allí lo tenemos los tres. A ver cuándo podemos grabar una partida de esto. A ver, y ya con tiempo y tranquilos, esto no lo vamos a sacar en el canal, ¿vale? No lo siento mucho, pero si jugamos la campaña, jugaremos tranquilamente cuando podamos. Partida, sí, intentaremos sacar partida. Cuando podamos también. Tenemos pendientes, es que tenemos muchas cosas pendientes. Tenemos pendiente la partida del... la expansión del arquitecto, de la era de los artesanos, ¿vale? Primero sacaremos aquella y luego esta. Pero tranquilos que saldrán. Twitter, Facebook, Instagram, comentar, suscribiros, campanita, like, que estamos a puntico de llegar a los 10.000. A puntico. Falta la puntica esta puntica. Adiós. Alza tu horchata para brindar.